Good morning people, kay Ilian, kay Lucanos, ti Amyanan, ti Abagatan. Salamat o Diyos nga namarsway ti langit tindaga. Madaydayaw kang agnanayong. Nagpintas ti init mo, itatangal daw. Manan. Anya itatan, January 18. Kakaasyan na kami, Apo Diyos, nga day ti langit. Salamat ka dagitoy nga sunlight. Salamat Apo, ikan na kami iti strength. And the rays of the sun will give you strength. Kunana. Salamat Apo Diyos. Mangtig ka, pang-aasim. Kakasyan na kami, agasa mun ati Pilipino people lang. Tani, nagadukan ng mga kaso manijayan. Kakaasyam Apo iti Pilipinas. Kasi ka nga Diyos, kat manang nga ase. Agtalik kami king ka, ti anak mo nga mangagas nga raw ti anak mo. Nga day ti kanawan mo. Yeshua HaMashiach, Christ, Emmanuel, Wonderful Counselor. Tayo nag-exercise. Exercise tayo manan, dagito yan. Saksaka. Yan, dyan lakay. Ayan mau. Kadwak dati lakay tatangag bike. Tanaka off. Ay so atan, ay kumadamdaman taon. Apaya. Apan ag biking. Dagiti duwa niya. Nagabbakot agal lakay. Nakaoptat ta ni kung lakay kurdati yaw. Lakay burusyaw. So nga pang kano ag bike ijay adayaw. Pang kami kano ijay adayaw ag bike. Tingnan nyo naman ang aking bike. Ngam aglugang kami tibas. Agbas kami pay. Nadayo di papananmi kanaw. Awan ngamin iti ngay kuha na ngay bike rack na dajay lugan. Isu kumati pangiluganan ay. Mahal daw ang bike rack. Kunog iti bus. Diyan nila kay Burcho. Itan to banda na diyan. Bumaba. Kastoy dito, ada ti carrier ti bus niya. Ada ti carrier ti bike kunak kuma, dagiti bus. Okay. Tuwin ah. Thank you. Mapaigid ka. Dato'y kami nagana dato yan, downtown. Downtown SF. Tadayumot yung ti apartment nga paggijanan may. Like 30 minutes mo ta. Naglugang kami pa iti bus. Tan. Hirap pa yan. Biking in downtown San Francisco. Pa-bike-bike na lang. Sana all my good time.
pa lang tayo. Nag-go na siya. Let's go lakay. Go, go, go! First time mag-bike dito sa downtown. Downtown SF. Ingat, ingat. Go, bike pa more, ikit. Bike sa downtown San Francisco. Ayan, makipagsabayan si Ikit. Downtown San Francisco. Nakikipagsabayan sa mga bata na nagbabike. Woo! It's okay. Tikadwana ke incik tikadwana ya. Penting dapay. Aja ti kwa. Kung ang mga surusuruan na ding agpitpital nga lakay nga nakatador. Napaningnisbaw nila kay Borsiaw. Ukod-ukod na di bike nan. Kaya ito unag iti building, ferry building. Kuna naman. Ado ti papanganan, shops, ngam nagrekupmut ng dilagduman. So data ngay mo, lapo da. Makmakan mo, ice cream mo laan. So data. Nagbirok pag-isbuan. Di Golden sa bali mo datoy Bay Bridge mo. Medyo lapit-lapit natin. Yan. Bay Bridge di San Francisco. Aquarium of the Bay. It is San Francisco. Okay, ayaman mo atog beng. What I did also seal poka. Hard Rock Cafe. More fun upstairs ka now. Intan ang mga anan ta mabisina mo tayo. Diya banda na jay. Dito tao nagkakaanda ni ay. Wipe out kunana ni El. Delikado ti butos ni butos ni Lene. Baka ma-wipe out. Oh, I'm so sorry. Oh, it's okay. Ayan ni El, wipe out kunana.
Alanganin lakay. Mabisinan datoy nga nagbaykan. Daka nga calamari, clam chowder, naimas. Praise God Almighty, kadagitoy nga taraon. Bendisyonam apo nga mangted iti strength. Kada kami apo Diyos nga manang nga ase. Kakaasyan na kami apo. Salamat. Dagitoy nga tartaraon. Yeshua HaMashiach, Christ Emmanuel, Wonderful Counselor. Fisherman's Wharf ko na napagpaspasyaran da ito eh. Ado nga turista umay dito eh. Umay da enjoyan iti mangan iti atak clam chowder. Atay crabs nga dakkel. Mga data Big Bus San Francisco pagluluganan dagiti mo ta turista nga umay bitaw. Street performer mata. Pindas mo busis na. Ooh, child, the rider. Ooh, child, things are coming together. Hey, come on now, hey, yeah, rider. We get to be a little brighter. Yeah, thank you. Oh, yeah. Feel good, yeah. Like I knew that I would, yeah. So good, so good. I got you. Feel nice, yeah. Well, like sugar and spice. I feel nice, like a sugar and spice, yeah. So good. You come on. When I hold you in my arms, hey, well, my love won't do no harm. Thank you, baby. When I hold you in my arms, baby, love won't do me no wrong. I feel good. Yeah. Well, I knew that I would. Dagitoy panganan iti Fisherman's Wharf. Pagpapasyaran ti tao dataw. Kan ang ruta nagpila inti magatangan. Amakanan. Pili kami niya ti kaya mutluyan turdur maun. Mabisinan dati lakayan. Pati siya magtana. Iparking mo ang talugan tan nga Mercedesan.